Кадет пуласси пысӑк чыс та мӑнаҫлӑх. Патриотла воспитани парасси паянхи шкулӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Ҫак тӗлӗшпе вӗренӳ учрежденисенче кадет класӗсем уҫни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Архипов генерал-майор ячӗллӗ кадет шкулӗ ку енпе уйрӑмах тимлӗ. Пӗлӳ ҫурчӗ шалти ӗҫсен министерствипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Кунта тӑтӑшах семинарсем, ӑсталӑх лаҫҫисем йӗркелеҫҫӗ. Автомат кадетсен аллинче вӑр-вар куҫать. Ачасем пӑшал сӳтес, пуҫтарас енӗпе куллен ӑсталӑха туптаҫҫӗ. Кунти вӗренекенсем пулас хӳтӗлевҫӗсем. Вӗсене тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентеҫҫӗ. Пӗрремӗш класранах кадет шкулӗнче ҫирӗп йӗркене хӑнӑхтараҫҫӗ. Кашни кун эпир саккӑр валли шкула килетпӗр. Сначала пирӗн Построени пулать, кайран эпир уроксене каятпӑр. Пирӗн кашни кун разный секци пур. Эпир ташлатпӑр, маршировать тӑватпӑр, вышивка пирӗн те пур. Кадетсем 17 сехетченех шкулта. Тӗрлӗ кружоксенче пӗлӳ илеҫҫӗ вӗсем. Сӑмахран, ют чӗлхесене тӗпчеҫҫӗ, хӗҫ-пӑшалсӑр хӳтӗленме вӗренеҫҫӗ. Прием! Стоп! Да! Обезоружили, отпянули. Дошли. Колени. Головой переться. Поднимаем ножик. Тӗрӗс тапӑнма тата хӳтӗленме полици подполковникӗ вӗрентет. Кадетсене криминалистсен ӗҫӗпе паллаштарчӗҫ, ҫар топографине тишкерчӗҫ, ҫул ҫӳрев йӗркисене Шупашкар урамӗсенче тухса тӗплӗн шӗкӗлчерӗҫ. Шалти ӗҫсен министерствипе те эпир тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ҫав шӑпах ӗнтӗ кружоксене погонлӑ ҫынсем ертсе пыраҫҫӗ. Вӗсем пирӗнпе ӗнтӗ кашни мероприятисенех килсе ҫӳреҫҫӗ. Халь ӗнтӗ пӗлме чи интересли, разговоры о важном пӗлтерӗшли ҫав мӗне те эпир ӗнтӗ вӗсене калаҫӑва чӗнетпӗр. Пӗрремӗш кадет класне ку шкулта 2007-мӗш ҫултах уҫнӑ. Халӗ вӗсем 27. Кадет юхӑмӗн тӗп тӗллевӗ – яшсемпе хӗрсене хӗсмете тата йӗрке хуралҫи пулма хатӗрлесси. Шкул саккинченех пулас профессине тишкерсен ӗҫлеме ансатрах пулассинче иккӗленмеҫҫӗ пӗлӳ ҫуртӗнче.